urus si gaur. Ahai nak tulang. Si gaur lalap oma lalap menjui turus oma bayon. Ale etrejo. Udah natari nama napu cebe ikan. Na dohot oma ni saya dia ge ngalupa au. Pokoknya hodi kan. Ido nat tulang. Jening tu dia ho. Nang lawa saya jabuk nat tulang. Oh. Dia mau juga jiki nat tulang asarong kosulau senan. Hah, ning lao. Dia romakmu. Dangadong nat tulang. Jadi bapakmu dangadong nat tulang. Age, iso mau karejo. Uga aja penokko. Oh lo doho. Lagi ampe molo lao ko kan. Arong do panakko sonari gak panakko dak dana. Pokoknya panakko mak. Iso mai tahu ga aja penokko. Oh lo doho. Molo songoni. Oh lo nat tulang. Eta ma eta. Tapu kijo cabio. Ketemu lah kita. Baru tulang. Ngama le rasokan? Ida tulang. Buat gadong. Hato bibir anak kumar mea bering dang putih kini bering. Hato bi unang olah natangis mar meami mangan modong. Marhuana kan yang suruh. Natulang. Marhuana kan yang suruh ho. Kalungit. Itu dia ubaid anak kon. HP masalah ko mana? Berma tujuh mah anak kon. Ale ubaid mah telepon. Sadong peninggalan nak. Telah urus sama anak kon telah jiwa ada on
Cokot kiri haroon. Dia no omaknya. Dan ada omak na tulang. Lagi abang kita. Halo. Nama udah tulang. Halo. Dek. Pernah mau tuh son? Ah, tulang. Sedia kalung mi. Mulai itu bunga dong jauh tulang. Ah, ya tulang. Oh, ido. Nai ma dek, lanjut ma berdalam mi. Oh, halo tulang. Aku naik tulangnya teh. Bro kudu HP. Ngabal gay mana? Baga imana mse. Molo Paboy mana mol awot bapak anak. Acirwana nun. Mak marisi. Idi ada ho oma bapak. Soalnya maparngulok ko itingalo ka mo. Oma, bapak. Kuha do nasipon. Sangono parngulu ako. Tingalo kamu. Masih halang adik. Adik. Dang mahuwa kak. Salah amu son. Basa tangis sa nakingan. Dang aron tang sana tulang na masuk dua bulan. Ubirik na naking tiyanan. Mahuwa ho adik. Ang mahuwa na tulang. Unang pola marga sedek cerita makatuaw. Salah ko rin ka. Nangarong pinong do amaku. Kareja biyaw jauh natlat mesti sadar. Kalau enggak mau kau ikut sama ke panti asuhan? Halo kak, tama. Di mana rupanya ibu angkatmu biar permisi kita?
Dang pala ka tama anu dang lipalo asau ka. Gak bisa kayak gitu deh, harus kita izinkannya dulu baru bisa ikut ke panti asuhan. Mana rumah ibu angkat? Dang pala ka dari lipalo sanang tama ka Gak boleh kayak gitu deh. tama palo meseta ka. Gak boleh kayak gitu deh. Di mana rupanya rumah ibu Mita ya, biar kesini kita ya. Dang lipalo sanang ka tama ka. Ayolah nanti kakak izinkan biar dibisakan kau ke panti asuhan ayo. Ale sa daka. Iya. Tama ka sad jaguna dang pala tama kereta. Pete dulu ber daka. Apa? Ale sa daka. Iya. Tutur daka. Boleh deh. Cita usok ka isi sadau. Pak saya ka. Apa ka sedok. Natulang. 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 Ahai. Adong roy nang makatay ba natulang. Isayon. Makatay mama natulang. Aha. Aha na penting. Nokoma hatop. Jadi gini tulang, karena si Eli ini kan udah meninggal bapak sama mamanya kan, jadi dia cocoknya tinggal di panti asuhan tulang. Bah, dang boy. Bau liat domang ni bena. Pokoknya dang boy. Intinya kan tulang, si Eli ini saya bawa lah dia ke panti asuhan. Karena kan tulang bukan orang tua kandungnya, ya kan Eli? Bah, ele dang boy songoni banget lek kumangan lah. Nguli aku tempat tinggal badang Tapi boy. si Eli di sini tersiksa tulang. Lebih baik Darong di tadi panti si asuhan. Salbani son. Dia tadi yang bilang tulang. Adang udah kusongoni ele. Terserah tulang lah, ay Eli. Ele! Ele! Panakku dia ele! Si Otto ele! Ele! Agit hai! Panakku dia ele aga! Ele! Otto bagudung! Aga tahe! Dang nyargai wate! Nguli aku mangan! Nguli aku tempat tinggal aga! Ya mang! Mang mahu ba? Makasih ya kak! Makasih ya kak! Oh, udah. Nah, baju. Nang tahu diri ho, si Otto begudung ni dage. Ni gajim dang auto di baju. Tangis terus so tangis. Sana lane. Kita main tata saat tidak panti asuhan. Oke, mantas Mona. Yuk gue mas Dadek. Kalau kak.
kalian dia Kak Ele ya. Iya, Bu. Iya, Bu. Hai Kak Ellen. Udah masuklah dulu ini mau ke belakang. Ayo Kak. Kak. Box. Laut surah narong nia Dulu ya. Nak. Halo. Kita semuanya di sini keluarga ya. Anggap Kak Ele ini kakak yang paling besar di sini. Ya, Bu. Udah lanjut aja main. Berjodoh ina lama dari ora sabar hoina mengajua unang pola ho magapiari iko jalodo sudah masai Sora Ido jaji mitu hawina Di bakora sago gom tu hawina